Shanglawt nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni September shata 23 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata, gup tung ta praw 1 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta, shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Ya hti na gaw Luka laika, daw kaba 12, kaji 35 kaw na 38, Madu du wa yang, a maja nga ai nchyang ni hpe mu hkrup yang, dai nchyang ni gaw shaman chyeju lu ma ai. Ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga, dai Madu gaw shi hkum nan nhchang e lawng sap dumpat nna, shanhte hpe lusha sha shangun na matu, dung shangun nhtawm, shi nan shanhte hpe daw jau jaw na rai nga ai. Madu gaw yup dung hpawa e rai timung, u goi mahka e rai timung, du wa yang, shing rai maja nga ma ai hpe wa mu ai shangun nchyang ni gaw a lu ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jaju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, aten shagu maja nga ra ai lam hpe na chye lu ga ai. Shiga madat nu wa ni, sadi maja ai ngu ai gaw, jan mat ai lam n nga ai. Ndai ga hpe masha shagu na ga sai rai na re, hpa majaw nga yang, sha sadi, hkawm sa tsun shaga ai lam ni mahkra hpe sadi na ra nga ai zawn, tinang a wenyi lam yan hta e mung, tutnawng, garam lajang let sadi maja nga nna, sak hkrung nga sa ra na, ra nga ai. Karai Kasang jaw ai shani shagu na sak prat hpe e, san seng ai hte nga sa nna, du sa na ra ai Madu Karai hpe shagrit shanem ai hte a la nga na ra nga ga ai. Nanhte ni gaw shingkyit kyit nna, wan pyengdin ni hpe shachyi da mu ga, nga nna Luka laika daw kaba 12, kaji 35 hta ka da nga ai. Shingkyit kyit ai ngu ai gaw, tinang a myit kraw kata ra nga ai lam ni hpe hkyen ajang nna, nhtoi hpe jaw ya ai pyengdin gaw, anhte a Hkristan prat hta ra ai mai kaja ai lam ni hpe hkan tam hkan sa shakut na hpe n-gun jaw da nga ai. Madu Yesu gaw, "Nanhte gaw mungkan a ninghtoi hte chyum rai nga myit dai," ngu tsun ai. Anhte ni Madu Yesu hte hkrum lu na matu a la nga let, mungkan a matu ninghtoi tai ya lu ai ni byin na matu ra nga ga ai re. Shing rai, maga mi hku nga yang, tinang a prat hpe e masha ni a matu hte tinang a matu mung hpring tsup hkra sak hkrung nga sa ai gaw, Madu Karai hpe atsam marai dat let, jin jin a la nga ai lam nan mung rai nga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lumai shana na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga. Shiga madat nu wa hpunau ni, ya nawku hpung a labau lam hpe tsun ginlen ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, Sanpra ai Vincent de Paul a labau lam hpe na lu na ga ai. Sanpra ai Vincent de Paul gaw French mungdan Gascony kaw 1581 ning hta shangai wa ai rai. Shi a prat hta laika hpaji hkum hkra sharin la ngut ai hpang, jau tai hkra shakut la nu ai. Dai hpang Paris mung kaw jau kaba byin tai mat wa sai. Jau tai wa ai hpang, shi galaw mayu ai magam bungli hpe akyu rawng ai hte dam lada ai hku lit la galaw sa na myit sharawng nga ai. Bungli langai ngai hpe lit la galaw sa ra na re ngu mung myit lu wu ai. Matsan mayan re ai masha ni hpe shawng nnan karum madi shadaw na matu sharawng ai majaw, nta dinghku langai mi hpe malu masha ni tam jaw ya nna, dai nta masha ni a ngam ai malu masha ni hpe, kaga masha ni hpe bai garan jaw ya ai. Ndai magam bungli hpe myit lawm sharawng ai kaga jau manang ni hte jawm zuphpawng nna, uhpawng langai mi hpe gawde hpang wa sai. Dai uhpung gaw matsan masha ni hpe karum yu lajang na matu rai nga ai. Dai hta n-ga, ma kaji ni hpe laika hpaji sharin ya na hte kaga bungli ni hpe mung galaw hpang wa ma ai. Magam bungli hta yu maya hpung masha ni hpe mung shang lawm karum lu na matu saw shaga wu ai. Ra kadawn ai alu gumhpraw ni hpe mung shang lawm alu jaw ya na matu karum hpyi wu ai. Dai daram madang du hkra shakut woi awn ya ngut ai hpang, kamram ai kaga jau ni hpe ap da ya nna, shi a prat tup hta ga sadi hte hpring ai hku nga sa wa ai. Lu su ai masha ni hte matsan ai masha ni a lapran mahkrai zawn shada da karum madi shadaw yu lajang hkat na matu shadum ya nga ai. San Vincent gaw akyu hpyi ai lam n hprai ai sha, masha ni a ka-ang hta Madu Karai a lata gaw masha hkum dingdek shagu hpe shani shagu na, magam bungli hta lam madun ya nga ai hpe mu nna, matsan ai masha ni hta Madu Yesu hpe mu mada lu ai majaw, dawdan tsun jahta ai lam hpe koi kau nna, ra kadawn ai lam ni hta shanhte hpe karum ya nga ai. San Vincent gaw matsan ai masha ni a ntsa matsan dum tsawra ai wa rai nga ai hte, shi galaw nga ai karum shingtau yu lajang ai lam hpe dik hkra shakut nga ai. Shi a kraw hta nga ai Madu Karai a matu kaba la ai magam bungli ni hpe hkan shakut lu na matu, shi a myit hte masha ni hpe woi kahkyin la na matu myit mada nga ai. Dai zawn myit mada nga ai ten hta, shi a myit hte bung ai hte ging dan ai num langai mi hpe Karai Kasang jaw ai kumhpa zawn shi hkam la wu ai. Louis ngu ai numsha gaw hpang kanu hte rau nga ra wu ai hte, mama jawng de du shang wa ai shi a kawa si mat ai hpang, matsan ai ma ni hpe laika sharin ya ai. Mama tai mayu ai rai tim, shi hta hkamja lam n nga ai majaw, mama tai na ahkaw ahkang n lu ai. Shi a asak 22 ning hta jinghku ni jaw sha ai la hte dinghku de mat wa ai. Madu wa si mat wa ai hpang, grai hkang yak ai kasha lasha langai mi hte nga nga ai. Dai zawn byin wa ai shaloi, Louis gaw Karai Kasang shi hpe kau da ai ngu myit lu wu ai. 1622 ning hta Chyoi Pra ai Wenyi yu hkrat wa ai ladaw laman hta akyu hpyi nga ai shaloi, Karai Kasang a chyeju hpe hkam la nna, Karai Kasang gaw shi hpe du na aten ladaw hta byin wa na lam ni hpe myit sawn shangun ai. Dai hta shi a myit tsang ai lam ni mat mat wa ai. Dai ten ni hta San Vincent gaw shi a wenyi lam madun ya ai wa tai wa ai. San Vincent lam madun ya ai hte jahkring hkring mu hkrup ai majaw, shi a myit hta simsa ai lam hkam sha wa ai. Louis gaw kaga numsha manang ni hpe woi shinggyin la nna, matsan ai masha ni a matu muk tsi ni hte kaga malu masha ni hpe galaw gam garan jaw wu ai. San Vincent gaw grau kaja ai karum shingtau ai ni hpe myit mada nga yang, Louis a myit lawm ai hte woi awn ai lam ni, wenyi makam masham a chyeju ni hpe mu mada wa ai. Shaloi Louis mung kaning re yak hkak ai lam ni hkrum tim lit la galaw sa na matu jin jin rai nga ai hpe mu nna, shan lahkawng gaw myit hkrum mangrum ai hte jaw lu jaw sha, karum shingtau ai magam bungli hpe uhpung uhpawng hte rai galaw shakut sa wa ma ai. Rai tim, Louis a myit mada da ai hku n rai, shi a uhpung uhpawng manang ni gaw galaw sa ra ai magam bungli ni hpe shanhte hkan nang galaw sa na malai, shanhte a matu loi daw kaga masha ni hpe kahtap shangun ai a majaw, yaw shada ai lam myit mada ai hku n awng dang mat ai. Dai majaw, kaga ladat ni hpe bai tam shakut ra mat ai. Nau n na ai ten hta myu makau mayang hkan na myit lawm ai shi num sha nkau mi shang lawm wa ai shaloi, Louis gaw shanhte hpe shi a nta hta woi nga nna, San Vincent a woi awn ai hte wenyi makam masham lam ni hpe sharin ya ai hpe bat lahkawng hta kalang mi galaw ya ai. Dai bungli ni hpe San Vincent n nga ai ten hta Louis hkum nan lit la woi awn ya ai. Saint Vincent hte Louis 200 n nga mat ai hpang, Karai Kasang a magam bungli dai kaw mau na zawn galu kaba rawt jat wa sai hte, The Sister of Charity ngu ai mama uhpung langai mi mung bai pru wa ai. Louis a chyoi pra ai wenyi shahtoi ya ai yaw shada ai lam ni gaw kaja wa byin wa sai. Shanhte a lit magam gaw yak hkak jam jau ai masha ni, matsan mayan re ai ni, lam hkan dam hkawm nga ai ma kaji ni, hkyuk htawng hkan nga ai bawngdung masha ni, tsi rung hkan machyi makaw hkrum nna tsi lajang nga ai ni zawn re ai ni hpe yu lajang karum ya ai magam bungli rai nga ai. Dai uhpung gaw French mung Paris mare hta nga ai. Dai uhpung na sak naw kaji ai mama langai gaw Saint Catherine Labouré ngu ai rai nga ai. Nu Maria dan pru dan nna mau na zawn re, Nu Maria a sumla ni hpe gali da mai ai hku galaw shabra ai a marang e, laklai ai lamik kumla ni byin pru wa sai. Saint Vincent a n hten n za ai moi mang hpe Paris mung hta lup makoi mayang da ai majaw, shi a uhpung manang ni gaw shaning shagu dai lup de sa du myit dum akyu hpyi ma ai. Saint Louis mung 1600 ning hta, Wa Shabyin John 23 a lata hta san pra ai masha langai tai wa sai. Nu Maria dan pru dan ai hpe mu ai Saint Catherine a moi mang mung n hten n yat ai sha, Paris mung hta pat hta mang tawn da ai hpe mu lu nga ai. Saint Vincent de Paul gaw shi a asak naw hkrung ai shaloi kaw nna, shi a shawang tsawra myit a magam bungli ni mungkan ting chyam bra wa lu hkra, Karai Kasang a shaman chyeju hpe hkam la lu nu ai. Shi amying hte hpaw tawn da ai uhpung ni gaw Myanmar mung hta mung matsan jam jau ai ni hpe karum ya nga ai hpe mu chye lu ga ai. Saint Vincent gaw Paris mung kaw 1660 ning Madu Yesu hta yup pyaw mat sai rai. Poi hpe gaw September 27 ya shani masat da ya ai rai nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, kut hkrai jau a seng Damune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kainan gaw, shingra hpyen rai nga ai nnang nawn nbung laru, hkamaw ru a majaw nta ni hten za mat, shingbyi shara dum nta n lu, yawn hkyen hkrum sha nga ai nu wa hpunau ni hpe, Karai Wa kaw na shalan shabran ai chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Panghkak jau ginwang San Francis sara ninghtawn Hkanan mare kaw shanu nga ai Sara num Monica Hpau Yu Lumai gaw shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Lai wa sai August shata 30 laban hpang pat 6 ya shani anhte Panghkak jau ginwang kata hta nawku hpung hte amyu mungdan lam hta mung, dinghku bawng ring lam hta mung shakut shaja nga ai kawa la ni a myit sumru wut sawk hpe i angwi apyaw sha galaw la lu sai majaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum let, mungga de sa du n-gun jaw la sai ginwang up Wa Jau Luka Hpa Shen Lum, lusha lajang ya sai San Kalum Ban sara ninghtawn Maibat mare na kanu num ni yawng hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Dingsing jau a seng hka bra sara ninghtawn Lailaw kaw nga nna ya, lana zup ja San Luka sara ninghtawn IDP camp hta shanu nga ai Rosa Nbrang Yun Htang gaw, du wa na 2026 ning hta Dingsing jau ginwang sasana shang ai 100 ning hpring Jubli poi hpe galaw na matu, woi wan hkyen lajang wa sai majaw, nnan hpang ai kaw nna ngut kre ai du hkra, dingbai dingna n hkrum n hkra ai sha angwi apyaw hte alum ala wu di di rai galaw awng dang lu u ga ngu kyu hpyi ai hte, nawku hpung masha ni yawng mung du nga ai shara kaw nna akyu hpyi karum ya na matu, saw lajin dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn ai. RVA de laika n chye n kaw rai ka bang dat ai rai timung, htap htup manu hkra shapoi ya ai Likham Wa Jau hte mama sara, sara num ni yawng hpe grai chyeju dum dat lu nngai. Bai nna, anhte yawng hpe galoi mung lam woi ya nga ai chyeju Madu, Wa Jau Kawlu Yung Wa, Wa Jau Lazum Lung Wa, Wa Jau Paw Labang, Naw Ja ni yawng, sak galu ngwipyaw hkam ja ai hte sasana magam lam hta atsawm sha galaw gun hpai daw jau lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai, lusha mungtsi, tsi mung lusha nga ai hte maren, malu masha hpe htuk manu hkra shadu sha, shalum sha ga, anhte yawng n chye ai majaw, kensa mawng ana byin ai law wa ai, dai ni shadu sha ai lusha hpe ahkatet sha sha ga, bai shalum sha ga, ngam ai lusha hpe hpang shani bai n shalum sha ga ngu shadum mayu ai. N mai shalum sha ai lusha gaw, yang yi, kamu, udi, salau lap ni re lahpawt dum nna, n shalum sha ga, hkam ja lam hpe sadi ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi ninghkring n ding a ja mahkawn da ai, Grin ai masha ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Kutkai jau aseng Tamu ne mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, Myitkyina Eden San Luka Chyum Hkawlik hta hpaji sharin hkam la nga ai, Shadang Mahaw La Tawng hte Shadang Mahaw Tu Lum Yan, myit masin hkumhkrang yawng hkam kaja nga let, Karai hpaji hpe atsawm sha sharin hkam la lu nna, tinang buga hpung masha ni hpe woi zinlum lam woi shakut lu ai tara hkaw sara yan byin tai wa mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk chye nan mare nnan hta shanu nga lai wa ai Monica Maran Adim kaw nna, myit dum nga ai manang ni rai nga ai, Bawk Hkawn, Seng Mai, Bawk Mai, Dashi La Ring, Dashi Htun, Dashi Kai Ling, Jangma Bawk Ja ni yawng du nga ai shara kaw nna hkap madat la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai jau aseng Tamu ne kaw nga ai Mui Haw Alung kaw nna, Mungji ginwang hta mungdan magam gun hpai nga ai, hkuhkau manang, du kaba, Dabang La Ja, ngwipyaw hkam kaja ai hte mungdan a matu shakut shaja nga lu ga, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Sinpra Bum Jau ginwang, Zup Ngai mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung kaw du nga ai, Monica Gumgrawng Htoi Ja kaw nna, n nga masai an nau ni yawng a tsawra dik ai, chyeju madu chyinghkai wa, Yaku Gumgrawng Awng Lata Wenyi, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta, bansa ning ngai nga lu ga, galoi mung myit dum let kyu hpyi ya nga ai hte, anhte ngam nga ai kashu kasha dum nta masha ni, marit shamai madat hkam la lu mi ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Grin ai masha ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Hkrung nga ai n sa dai, jahkring mi na laman hta, htum mat wa chye ai hpe, na a myit hta chye tawn ra, n sa htum mat ai ten, hkrang sumla gaw kaman sha. Nang hkrung nga ai ten hta, kaning rai tsap nga a ta? Myit sumru nhtang yu, hkaw mat wa ai lam ntsa, shut shai ai lam rai yang, bai nhtang let ging ai lam. Hkrung nga ai n sa dai, Madu Karai a lata, ntsa hta nga ai hpe, na a myit hta chye tawn ra, dingman ai lam ntsa, ngang grin ai hte tsap lu hkra. Hkrung nga ai n sa dai, jahkring mi na laman hta, htum mat wa chye ai hpe, na a myit hta chye tawn ra, n sa htum mat ai ten, hkrang sumla gaw kaman sha. nawn ra, dingman ai lam ntsa, ngang hkrin ai hte tsap lu hkra. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 944050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.